My God is so great. Sa. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. Ei la sa ni maw. Okay. I Topa lian hi sa. I Topa lian hi. Vanglian thahat hi, ama sep zawh loh ding om lo hi. Nang hi. I Topa lian hi. Vanglian thahat hi, ama sep zawh loh ding om lo hi. Mualte a bawl hi, gulte a bawl hi, aksite ama khut mah hi. I Topa lian hi. Vanglian thahat hi, ama sep zawh loh ding om lo hi. Nang hi. Okay, nuam na sa uh hia? Hai. Nuam sa mate. Hello, tuni i tangthu gen ding a thulu pen Hing Kik Hi cih thulu hi in ah, Kumpite nihna a lian 4, a neu 8 pan 37 ah kimu thei maw. Lai Siangtho, i Lai Siangtho kam ngah ding pen Thuhilhna a lian 4, a neu 10 hi in ah, khat a puk ciangin ah khat in ah huh thei hi ci maw. Ruth Diu, nang Manglai in hong sim dia. If either of them fall down, one can help the others up. Siam mahmah ci. Tuni i tangthu gen ma maw, ken question khat hong dong nuam e. Tua pen maw, no mi inn khawng ah khual khawng na zin ngei uh hia, zin na tung ngei uh hia? Mi inn khawng ah va pai in ah, an khawng va ne in ah, tua khit ciang va lum mate. Tua ciang tun zong maw, tuni i tangthu gen ding pen Elisha maw, Elisha pen khualzin ci. Koi teng a khualzin hiam cih leh maw, den ciang dong ding na ciamteh khinkhian bo maw. Sunam a kici tua khua ah amah khualzin zel in ah, amah zong, ei zong maw, i khualzin ciang mi inn ah zin i tun dan ah, Elisha zong zin tung e. Mi inn ah tung in ah, tua a zin tungnate pen nuam lua, amau bang hihsak hiam cih leh maw, lupna khawng a hoih mahmah bawlsak in, tua hi ciang an lim nono khawng bawlsak. Tua ciang ah amah zin tung zel in ah ciah zel. A ciah ciang ah, "Bye bye, na dam vo maw?" ci zel in ciah zel. Tua ciang amah pai kik zel. Khatvei ciang ah tua a zin tunna nu in ah ngaihsun e maw, amah ngaihsun e, "Aw, Elisha pen maw, amah Pasian mizat mahmah khat hi a. Aw, amah pen hih dan a i zin i tunsak ziau sangin ah," ci, amau inn e, a inn a gol mahmah nei in ah, tua a tungah ei inn bang hi leh maw, hih a inn tungah e, amau inn khat lam lai ding in ah ci, inn khat lam lai in ah, Elisha pen tua khan ah hoihtakin tungsak leng hoih ven teh aw, ci in ah, aman a pasal kiangah maw, "Tua ci leng a hoih dia uh," ci e. Ciang a pasal in ah, "Aw, tua na ngaihsutna pen hoih mahmah ei, lam pah ni ei," ci in ah, amau mite sam in ah, hiah na mu na, hiah amau a inn pen hoih mahmah in ah, mite sam pah in hiah inn lamsak pah, i lawmte i lak dia. Hiah maw, amau a inn uh hoih mahmah in ah, tua a inn uh hiah a tungah maw, mite lamsak, mite in ah inn lam ziahziah ta maw, inn lam in ah, tua inn a lam khit ciang a man sitset ta in ah, Elisha pen hong pai zel in tua amah a khan sungah nuamtaka ihmu hithiat in ah, tawldam hithiat in ah, nuamsa mahmah. Tua leh Elisha in ah, "Hih innkuante in pen kei hih zahtaka mate, kei tungah thupha hong bawl in ah, ken amau a dingah bang ka hihsak thei tam maw?" ci amah ngaihsun in ah, aw, Elisha in ah ama i a naseppih maw, a kikholhpih khat nei e, tua min pen Gehazi kici maw. Bang kua ci ka le? Gehazi. Gehazi maw. Tua kiangah, "Gehazi aw, i hih inntekte maw, i inntekte kiang va pai inla, no a dingin ah ko bang hihsak thei ding ka hi uh hiam? Elisha in ah hong dongsak hi, va ci o," ci. Ciang Gehazi zong pai in ah, innteknu aw, ko nang a dinga bang hong hihsak thei ding, no bang kisam na hi vua, ahih kei leh bang khawng hihsak thei ding ka hi uh hiam, a cih leh tua innteknu in ah maw, ko bangmah kisam vet lo, ci. Amau inn hoih mahmah la nei, a sungah a vanzat ding khawng uh la kicing he, hi a inn uh mate, he a inn uh la hoih mahmah, a vanzat ding uh la kicing in ah, aman, ko pen maw lungdam ei maw nong dot, ahi hang ko ka vanzat ding uh la kicing, ka inn sungah zong ka kisap uh om lo, lungdam mahmah ei nong dot bel, ahi hang ka kisap uh om kei ei, ci. Tua khit teh Gehazi zong Elisha kiang pai kik in ah, amau bangmah kisam lo ci. Ahi hang ken maw amau a dingin ah a kisam ka sak khat om. Bang hiam cih leh amau ta nei lo e. Ta nei lo, amau baby zong nei lo, bangmah nei lo, amau nupa kia bek om in ah. A ciang, aw, Elisha in ah, aw, hi mah ei, Pasian kiangah maw amau ta neih nadingin ah thu ngetsak ni ei, ci in ah, aman Elisha in ah Pasian kiangah amau thu ngetsak in ah, a innteknu kiangah Elisha pai in ah maw, innteknu aw, tu zawh a sawt lo in ah maw nang baby nei ding, ci. Tua ciangin a innteknu nuam in na um uh hia? Amau ta deih mahmah maw, tua hun lai-a Israel ten pen ta deih mahmah e, amau ta nei lote bang pen amau thanem mahmah maw, amau ta deih mahmah in ah. Tua ciang aman zong ta nei ding a cih ciang lungnuam taka om in ah, a sawt lo ah amah hong gai takpi, hong gai in ah a gil sungah baby hong om in, tua khit ciangin tang suak in ah, hia, tapa khat hong nei ta, wow, amau tapa nei ciang nuam lua, a nupa uh a, aw, ci, amau Elisha tungah zong lungdam, tua khit ciangin, aw, Pa Pasian tungah zong lungdam si hang e, ci. Hih tengah en un, na mu ua, hia, en un, hia, na mu na, a nunu tawh, a papa tawh, baby tawh, amau lungdam lua, hia. Tua leh a baby pen hia hong gol semsem, a tapa pen maw, naungek pana hia lenpi ciang pha, tua hi ciang uh ciang pha in ah, amau a pa tawh ni khat ni ciangin a lo ah hong pai. No zong papate tawh hua huan khawngah na pai dan uh e, amah a papa tawh huan ah hong pai hi ci. Tua huan ah hong pai ciangin thakhat thu ah maw a tapan, oh, na lua, na lua, ka lutang na lua, na lua, ci, hong ong zeza e. Pa in ah, oh, bang e, na lu na lua maw, ci. A pa in a cih ning thei lo ci, a nasemte kiangah, tua leh a nu kiangah va puak vua uh, ci. A nu kiangah, inn ah maw, a nunu inn ah mai ca, inn ah amau zong a nu kiangah puak in ah, hia, na tapa a ci na ei, nau a ci na ei, ci. A nu zong dah lua, oh, ci, a nu in hoihtak kem in, nau aw, dam aw, ci, hoihtak kem in ah, hia, a phei tung khua tusak in ah hoihtak a kem. Ahi hangin tua a naupang pen a cing na semsem in ah hong si. A sih ciangin a nu dah lua in ah, aman Elisha a dingin amau inn tungah khan khat lamsak ci hi ven maw. Tua a inn tungah aman tawito in, a nau tawito in ah, hua inn tung khan ah Elisha lupna ah a tapa pen lumsak in ah, aman paikhia vingveng in ah Elisha va zong e. Elisha va zong in ah, Elisha muh ciang, Elisha, hehpihna tawh ka inn ah a manlang theithei in hong pai in, ka tapa pen si hi. Nang Pasian kiangah thu ngetsak lecin ka tapa pen hing kik ding hi, ci. Tua ciang Elisha zong hong tai semsem, hong tai semsem in ah, amau inn hong tung. Tua dan a tai maw len. Tua ciangin a inn uh a tun ciangin a lupna Elisha in ah maw, amah i a mit le a mit, a nak le a nak, hi dan a kituahsak in ah, a tungah hi dan a kikhuang in ah, Topa aw, no hehpihna tawh hih na tapa maw, hih naupangno pen hong hing kiksak in, hong tho kiksak o Topa, nangmah bekin misite thosak thei, koten bangmah hih thei lo, nangman hong ompih o, thupha hong pia o, hong hing kiksak o, ci thu a nget a leh. Tua ciangin tua naupangno pen a mit hong hak e. A mit hong hak in ah tua dan a, hachu, hachu, ci in sagih vei tak maw, hachu, hachu, ci in ah sagih vei tak hong nget ciang maw, bangzah vei ci e le, hachu. Sagih. Sagih vei, ha, sagih vei nget ciang in ah. Tua ciangin naupangno pen hia hong tu keukau ta hi, hia, na mu na. Ha, naupangno pen maw, hia, Elisha gei-ah hong tu keukau ta. Tua hong tut ciangin a nu zong a nu sam in ah Elisha in ah, hong pai aw hia, na tapa pen hing ta ei, ci a nu nuam lua in ah, aman zong a tapa pen maw hia, hih dan a tawi gawp e hia, ko tapa aw, lungdam lua sing e tawng, ci, ci in ah aman maw hih dan a, ci in ah tawp in ah, aman a tapa pen maw kawi gawp. Tua dan a kawi gawp pen mah pen lungdam mahmah hi. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng maw. Tuni in ah maw hih tangthu ah eite in ah i ciapteh ding ah, hih Elisha i a zin tunna maw, a inntekte in ah Elisha pen hoih tak a a na bawlna uh pen Pasian in ah na mu gige in ah, amau a ding in ah thupha tampi tak mate, ta a neih lohna panin ah ta na pia. Tua khit ciang a tapa cina in ah si in ah Pasian in ah hingkiksak maw. Eite zong tu-in ah thupha i bawl na leh, tun Ruth Dim bang hi leh nunu thu mang, papa thu mang, i lawmte khawng tawh kikhawl diamdiam, tua ciang i pipite khawng hoih tak a kem, pipite khawng in ah tui hong suah o ci in ah tui i suah ciang a hoih tak a i kep a leh pen Pasian in ah tuate pen na mu gige. Na mu gige in ah tuate pen thupha tawh hong thuk ding maw. Pasian in ah mite khat le khat kihuh diamdiam ding, tu Lenpi bang, amah na khawng tawm thei nai lo, a hih theih nai lo te khawng u u in ah va huh leh tua pen Pasian in na mu gige. Aw, Ruth Dim thumang si e le, pil si e, thupha tampi tak piak beh ning ei ci Pasian in ah thupha tampi tak tawh piak beh maw. Tua ciang a Pasian in ah bang ci hiam cih leh, hih a hoih lo pen maw, a gina lo pen khat nangawn tungah na bawl uh pen kei tungah hong bawl hi uh teh ci. Tua hi ciang a mi khempeuh tungah a hoih a gamta ding, mite huh ding, i hih theih sunsun a mite panpih ding, i inn khawngah mi khawng zin hong tun ciang, inn gei khawngah nek ding nei lote khawng ahi zong a, ei i huh theih ding a om leh en i hih theih bangbang a huh ding. Pasian in ah mite a huh diamdiam ding, mite a panpih ding a eite pen hong deih maw. Mite i huh ciang a Pasian pen lungdam mahmah in ah, eite zong lungdam bek hi lo in ah Pasian in ah eite thupha tampi tak hong piak beh lai. Tuni in ah hih tangthu ah mate, Suniam numeinu in ah hoih takin a zin na do, Elisha pen hoih takin zin na do in ah, hoih takin a na bawl man in ah aman thupha tampi tak ngah lawh hi maw. Eite zong mite tungah a hoih in, a hoih a pha bawl lehang Pasian in ah tuate pen hong mu gige, na ciamteh gige hi. Eite zong mite tungah thupha a bawl zo ciat ding in ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.